Сәлем, балақай! Бүгін біз бірден онға дейін ағылшынша санап үйренеміз. Бастайық! Бір, one. Екі, two. Үш, three. Төрт, four. Бес, five. Алты, six. Жеті, seven. Сегіз, eight. Тоғыз, nine. Он, ten. Бәрекелді, біз бірден онға дейін санап үйрендік. Міндетті түрде қайталайық, бірақ жылдамырақ. Бір, one. Екі, two. Үш, three. Төрт, four. Бес, five. Алты, six. Жеті, seven. Сегіз, eight. Тоғыз, nine. Он, ten. Ал енді бірге қайталайық. Бір, one. Екі, two. Үш, three. Төрт, four. Бес, five. Алты, six. Жеті, seven. Сегіз, eight. Тоғыз, nine. Он, ten. Бәрекелді, міне біз бірден онға дейін санап үйрендік. Енді күнделікті қайталап отырамыз.